Pawa wina o le porkalame o le sulu ulama ma le au nanga le tatou e whakasa TV o le televisa lo ainga o le whaamalo i le te au mga luenga sa whenga iai si tatou tunu ule nei aso. E mua na whaaleo le ngang whaamalo ma le ngang whaktai langolango utu o le tatou porkalame o le tanga luenga o pisinisi ala manue maleipa o le tatou whale o loa le SOS ia ma le Papa Instant Koko Samoa o lo lango mai pe il tatou porkalame le o sula ulama whaamalo atu i te au matiute sa whenga e nei aso ia whapea foi ia le whaakitai lango mai pea o whai entu i nātu tatou porkalame nei o le sula ulama i afi taitasi ia whaamania le tatou atunuu ia ona sa le tatou porkalame le nafi ia ona nai whaale tonu le malfia sa whenga iai ua le mwhai entu i nātu tatou sula ulama ia le fo mo le manoa nei tūla fiafi ia tu ina tual tatou whaamalo e ala tatou porkalame sula ulama ma le unanga tatou e whakasa TV ia o loo whaauapea i le aso ma le aso whaamalo i tute mwhaiva pia ngai masio tatou tunu nei aso malo lava ngā rurue po whea lava le tapa sa uno wai ai ia whaamalo atu tatou porkalame sula ulama malo ia i la tau whainga luenga tonu o kisa manatu a tāpena e anga i whale ia malo lava mo tute mwhai au sa whengai mo tau malo ia i la tau sa whainga luenga i whafo so se ngā luenga lava i whafo sa iai ia matou vaianga le whainga luenga o le awala le o ia ana le titi ngā luenga o whengai mo tau whamalo atu tatou porkalame sula ulama whamalo ia i la tau o loo whainmo ngā vau sa iai mo ngā vau le niaso ia i la tau ngā lulu e whatoanga sa pipise la au le niaso i la tau sa whangongota whamalo atu tatou porkalame sula ulama ia i la tau sa whau le whale wapeo nai whainga luenga o le whale ia whamalo atu tatou porkalame sula ulama le fiafi i ngā luenga sa whenga iai po whea rawa sa atia ai sio tatou tunu. Whamalo leo sunga whono a le whakasa whamalo atu sunga i tau ina ia ma le whainga luenga stofi sunga i whawhengainga o le au whono whiriwhiria ma i lai tau uma o lo o i tau waa i le ai tau sia le kale sia i malua mo le usunga whono i le i tau sanga whamalo atu ia leu tatou laa mai le aso lona lua o le vai aso mulimuli o le fono malo lava ia mo galuega uma faamalo foʻi le au matutua i tatou matua malolo pensione ia le gata foʻi lea o le au matutua o loo tapuaʻia le alofaiva o le ekalesia lagausuga fono koe te tapuaʻi mai lou laua ma lou maota po o maua foʻi le avanoa e te tapuaʻi ai i le fale centenary ia ma le ai malua ia faamalo atu tatou sula o lama tau tapo ima o loo manuia ai ia le usunga fono le kalesia ni tau sanga whamalo le laulau fono tele ia ngai ma le whātou tainga o tātou fono lau sunga i le tau fono ia whapehoi su tau fono sunga i tau ina ia whapehoi whai lau tusi ma le tau tupe ia ngai tau fhoi lea whamalo atu i whaltua ia whoi le langolango sua i le ngaluang tele o loo pena iai malo lava mo le whātou tainga o le tātou fono i le nei vai tau i tau sanga i le masani na usu le fono le kalesia ia pete iani ia o mafuanga le maalfia ma le afia le tatou atunu i whaamai ma whamalanga inga ia tono le ala lea ua tu mai ai le tau sanga nei masino le tau sanga whamalo i le au kuka i la tau o loo ngā o ma ngā sese wa le tau tua ino le fono ia o tau maftanga ma le whaasini ngā malosi o le vainu o le vaisu malie o le niu te pinanga o vaenga ia mo le au whainga ruenga ma le au sapono ia ma i latou uma o loo au tova atu i le tātou pono tele i malua o le nitau sanga whamaro le au kuka le office tutono le kalesia whamaro te te uto whamaro le uso ia whaaui ma le uso ia le tua o le uso ia kolia le tua o le uso ia niu ia ma le uso ia so le kaumalo uso ya watchen nai tu ole mkuka tau fai mai kuka tali ai le malolo atu le fono o le ti vai mo fa pena fa malo atu la uso tau tu ai no le tatou fono i le
ile ala ile office tuton fa malo ko ile office tuton ta penanga o pepa o molefono malo lava mo vai nga umaya ya woni fa le tonu le solo le yo fono le kale si le to sanga fa malo atu ya to no ti no lava le lava le malo lo le va tau au le pole amu ya to malo le fono to malo lo ai tasin mas tasin va yaso malo lo yo to ya ai fa wa pe ma to tato ngadon fai fa malo atu mo tu tem fai fatino ona o le fungo uso le tunu fa malo le sunga le pule al faltua al kolisi malua ia le matailea o ai fa ya onga faltua ya mo le sunga ya wao faltua o lo ngafa ma vai mali mai ia le tato kontanga te pena ina o vai na uma mana mia ia fa malo atu tato po kala me sulo lama le sunga le pule ia mal polisi fa fa au ele faltua ina o fono se tu fa malo le sunga ile fa au male au fa mudi le uso lo leo ina le fono si to na fo imo mai tato por kalame o vol fa ki tato leo atu la si le fono ma vai mo fa pena ile au leo sunga ya ona leo ina tato fono fa fa no ki la to ngaluenga ta lo le longo ya usta ina tato Tawai bali ko le uso le tato ai mo fa malusia tato pa ngalo ki fiafi ai se i lango ane ngalo ngal uso ya lo ki yang ai mai lato fa malo atu ta penanga umal tato fono ya fa malo atu fa malo ko la fa amul tato lo fa amul mai kalisia ile tapo i ngol fono le ngate ko leo te penanga o por kalame o lo pa go pea le kalisia le ngate sa monei ya fa pe fo etu no mau ya le ngalo to tato por kalame o sulo ulama ya mal fa malo tu to lo te ngai no to mau pe tapo ai ya man le sunga fono ma to fa le nganga mal o fono ya ni vai tau fa malo atu ile tato kalisia fa malo ko kalisia so se kalisia mai ai fa ululunga se yo la fa ngalo no tofi ya o lo ki tai tu ma wata le li ta tu tunu ya ko tu mau fa malo atu ya to mo talo lo manu ya te ngalo ngam chiche tama fa na wala tu usamo ni ma tu mau fa malo le tu fa lo malo la tu chiche fa tino mai la vai le malo mal masiofo su yao masiofo o le kono uso la tunu le fionga le palmia ka peneta sui sufono fionga li faipule o le maoto fono Samoa ya mai ai le tu ngai al malo tai faipule se yo la vai le malo ya fa pe foi ya la fionga le fonkitalai malo sui fa malo atu tato por kalame le sula ulama fa malo i tanga lu ngal malo fa ululunga au fa ngalo nga uma i tiu te fai wa sa fa tino ko ile ya so malo lava tau pati wa so lua ko ta to la talata ko ile nga tono va ya so ya fa malo lava i tiu te fai wa ke nga ia ma se ta to tunu ile nei ni ko ya so to titi ya uma ya se tema so malo ko lau so ta tunu o ila va tele fi ta sa pe ngai ma ta to ya ni ma ta ko ile fa mai ya ese ya aya lo tapu au na pelo to so forma tato wola tato tua pa i mai ko tato sa valinga fa i mo se te mana to tato anga tu mo topa ya mo por kalame fo ole o ke topa il kale fa le kale sia ole lo to tamai lo to fa nau asa pa el fa nau il kale na le kale sia ya male fa kasa na malo lava ya tau lata ko inga lo na fa i ni to sanga ile sa valinga se tato tunu fa malo atu le fa to malo on sai i tiuche o lo fe nga yai fa malo la ma tua le ngate tapo e tato fi au ya fa pe tapo ile fono le kalesia le ngate idea ya o tato ma to malo lo pensione pe fa lo atu ya o lo ma fa la to ma kontanga di sifo ya lo tapo ia fa le kalesia le ba tau fa malo atu ya to fa malo tato ma tua lo i ma ku fangalele ya pa pe fo ile ai mo tele sala fai malo la ya to apa pe pa ta to li ngase ia le ngalo fo yo to tato por kalame fa malo atu malo tali tuna
fa mo le tua ala mai lona lo fai fo lo o tong fitinga ya ma wai malosi ya wa ko nga le na tiu to lo e mai ai ai mana to le fa sta to malolonga a to tali mai ya ona fa wa le o ta to po kala mo su lama
to te ri mai tatou por kala me le fiafi fa malo atu i te au mutiute te fa pe to ama ua mai tatou por kala me ni vai ngale fiafi malo lava mo tiute sa fa tino ia fa pe i se mewa fa sala be ni asu ni malo lava le sa i fa ngala val na tatou e te ni so lo ngale le e te ni te ngai ni fa ti ngai ma fa fa malo atu malo le sa ia o fo i fa o lo wita ini yasu ni ko umale asu ya to ni fa mai ani yani ia nai ni na tau pe ni yasu wale tu o pe fu ya se yo ka ya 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 ni to fa umana mea o ai lava iso a kinga luenga ya se na masa ni lava ta to a li fa na ta to se ai ma fo fo ya ai kasi lava ta to fa ti no ta to tu te au o tu alalo na tatou pokalame fa pe uta pena yang ai fale yo se tu na lava lo songa le mu o longo lava tatou pokalame lo songa le mu lo tele mai se lava lungo o wala tele ya ona nei vai tau tele ta vale tatou tinu ya toi le nei fo ini si va ngo o wala tele ava pe lo pena yang ai fale ya fale mu lo ta vale ya mu fa i lo la tele tanga ia ni lista vale man ia lista vale le fa so ina le wala ya ko le vile vi vai po le pasika ko to na mai fa pena e le ngata ko ia o na to lo fa so ina le wala te faala na to lo fa sina fa malestino le fiafi sina savali sina vai na fa pena ia ona ina ia sama le mu le fiafi ya talo atu tatu tu ya to na ani lo sama le mu ile anga ia fale fa pe fo le ta pena anga mai sama lo ya dua nga ima yang lue mo po ya to na sa ngale mu ato ni mo se malosi ya va isi nga me ai na u belar kuka ya sa mo o tanta le na ni ya ko nga ye tu tem faiva ani te wa ya na fe fe me su me puti si la kofe ya fa o mai lo po ma si ai ko ia le pa te no tu tem faiva le te mai ai ile po ana nei wa so ta ile ya ni fa malestino la fia ya mai ta to po kala me fa malestino le ola e ko wa te pena mai la fia ngai to le foa ya mo se vai ngol ta to fa malestino o le ola fa malestino o le vai ngol ta to so fo le ola ya o po kala me fa manatu o ta to fa sa tv ma lue va lua mal fia ngai to le foa o ta to games fitness center vai va se tai tau longo mai pea le tau o le wha malustino mo i tātou. Ka kou lei mālua, te la ngona u wheo lolo le tau sami nei vai tau. Ia manea le fiafi e whaisin sa valivati. Awo sa valivati te mursa. Ia e whaisin wha malustino, manea fulu tai au, pea ngai osol sumpa le tai au. Ia wha malusi e whai tino. Ona u whaisin te lo tau mawha o tātou i mālua nei vai tau. Ia e lo te pena mai le whio ngai tole fua mai le tātou por kalame o le wha malustino le ola. Lango ina e vaenga soifua malolo ina o le TP o le patapata vai o le vaenga le HIV/AIDS ma le vaenga le kanesa se whaapoponga tātou po kalame o le wha malostino o le ola. O le vaenga rong korung e o kako wha malostino o le kako o mai le il whakawhaka e ka ua ke le no whakawhaka o le le kurofo le fatu po le ki le o le ola oi so it's very important so e mo foi langa e fa bevela pe fa o vela puro ki pa makaila e ya ka mai mai la e fengo fia e so la au foi le ko klau yen fa nga fa ngai ka lo i so i ya ko le lunga as Loa. Tor. Fa. Lima. Ya. Como. E lua pe kono seki ya. Vai fana foi vai ma fan. Ya, ko a makaro foi la e ya, anulado. Saurunga, press. Ya. Ya, anulado. Saurunga, ya press, loa, lalo, ya tor, lalo, ya fa,
Lima, koma le. E kaua ko suse ko ngelo manga ba va selo wa kilian le. Ka ngai ngoi e kele manga ke pau dalo pe. Kawa ia ki mai fo se feni ka ma fan civili mai ya. Lima, ia okay. Ia ngai mai, ia lewa umar ka ko ma. Lela ka ko sa roi. Ika ko masinge ka ko fa nga fa ma ko fa ngo fa ya. O le faku o le olo ka. Ka ura nga pe ora maso. Isaporinga lau ia le lau mahava ki lia lau mahava malosi. Okay, ia fa malosi tino o le olo. O me ai palengi, ma mamafa o lau tino, o la malosi, o la umi. Ia, paponga nā tātou po kalame, sin wha malosi tino, tau whai mai le whionga tole poa. Malo ko ilo ko to le ko mo ki sa fe na ye ya so ava pe te no fo tal fa te opia ya manero wa fane ta to par koleni I vai pa se tai ya fa ta tali mai el te mai to le fo ya mo fa malo stino te tau I le mo oe fu ilo mo tua ya fu fo I le tino na ya ya na fa to mai le to I na I fa malo stino tau mo to ya o na fa malo stino na e tau ko o te ta oto ai le fai fa malustino ne fia ta to ko kalamena o le fa malustino le ola o le tau sami paleni tau singa o lo tino ia paleni o le tino momosi soi fo umi lango ina el tanga lo nga soi fo malo lo ni el vai ngal tipi po fat vai ngal HIV AIDS ma le vai ngal kanesa fa malo atu soi fo malo lo ina lango mai ta to ko kalamena tau longo mo ta to tunu fa malustino le vai ngol tato so ko maleola au tele tau mafa ia faisina fa malustino e tau fa pale ni ona o le tele fa ma o afia tato le tau ia la faisi tato malolonga to foi mai ia fa wa le tato po kalame Reggae music, straight from Bizinger Records.
malo lava le tātou tunu, to te lima i tātou pokalame le sura ulama, nei vaenga le fiafi, ona i whaafiafianga ko i whaanopo mali ai, tāpina atu i ainga, ia pia whaapiafo o tau no i ainga, male saonga le mu, whamalo atu tātou pokalame le sura ulama, ia pia na whaso atu, ia o le tala ai al tusi o ne i moto le la o ita, me mautinoa le ne yaso, ia le asarawa mana i whaafi tauli, ia ua te nofo ai tālafu i uso ia pea ne tātou whapena vili e telefoni e wala to ia le whale ai whapeto walu i whale ai vili telefoni vili messenger i pofu maka kamala po messenger ia vili so ta i uso ia wapo se nga sa ia ngā ruenga le yaso ia wha umana mea tai au ena po ia to mata ni lengi yaso fou manaki fou ia ma mo fou i le soso ani mai o tātou tua le ngata i lau ngā rurue ia whaapea fo i tātou a inga i hui te mi whaifa i afe au kau misa ko inga malomkua ia e ua le whaawau nei pō ia tātou maua i leta whaamangalo i tūte mi whaifa sa whaatino ia o le ua tapena mai le tātou whai ngā lotu o le nea fiafi o le sunga i tātou tofi o le sunga i alu lau tau langi o le sunga i le ao i mai malua i le whakasanga te vai ia mai le pulenga palauli le motu tele i sala whai le tau ia na mana le upola i tātou tofi ia tau po i na mana lau whaakonga ma lau tāpo inga ia wase te au whaaleanganga mo i tātou i le nea fiafi whau o le aso mai ai whaafiafianga te pulanga taravou te whainai vivinga o le tua ia tali ai tātou tāpua i ngā fiafi i tāle ono toi whai mai whaau leo tātou po kalame o sura ulama.
maia sa mo I au le nei aso. O maia tātou tāpua I le tu. Ua I te tonu fo I o tu ngā mōli fitu le atali o le tangata. Ua I lona au tau matau o fitu fitu. O le tatalo mo le nganga pa ia, tātou bifo ma tatalo I le tua. Le li ie lo mātou o tua. O mātou toi o atu iau luma I le nei afiafi ala I le tāpua inga lo watu nu. Se isula lo wanga le lei ma lo walo fai lo mātou wola. Ai mātou te langona lava lo mātou le ato toa iau luma. O lea o mātou pulu nau wina ai la ua fio. Ina ia whātasi mai ala I lo wanganga pa ia. Ina ia tautoro ai nai o mātou tangata tāpua ai. Ma ia o mātou I loa o na tāpua I atu I la ua fio I lea nganga ma le wha mao ni langa. Nganga pa ia ha fio mai. Awa o mātou wala au e ala lava I le suaf malu Yesu ke viso lo mātou li I whaole. Amen. O le whaitau wina o le tusi pa ia. Tusi whaitau mo le nei afi o mo mai le whenga inga fau. Whaalinga o lona mta upu mua. Whai upa se furu ma le lua I le whai upa se furu ma le ono. Whaalinga o lona mta upu mua. Ale whai upa se furu ma le lua I le whai upa se furu ma le ono. Te whaitau wina nauni nai whai upa. Whaafafonga maia o awhionga pa ia le tātou atu. Na o whali watu e wa ai le leo na tautala mai a tau. Wa o whaliu o na o wilo atu leo tu ngā mōri auro fitu. Ua I to tonu foi o tu ngā mōri e fitu le tasi e peo le atali o le tangata. Wa ofu ia I le ofu tātapu vai. Ua fusia foi lo na fatafata I le fusi auro. Ua I lona au tamutau o fitu e fitu. Wa alu atu foi ai lo na fofonga o le pelu e whaatau ma ai o na I tū e mama ai lava. O na fofonga foi e pei o le popula o le la ina o mū tutoa. Whamanuia tele le atua le whaitawina o ana fionga pa ia. Tu mau atu pelo na vi inga e whaavavau lava. Amen. Nei mawhauwhaunga whaalanganga mo I tātou le nei afiafi. I le suafa mamalo le atua le tamā le alo ma le nganga pa ia. Amen. Whaunga ina se vaenga le fwoi pa se furu ma le tolu ma se vaenga le fwoi pa se furu ma le ono. E whai mamatua. Ua I to tonu fwoi o tu ngā mōli e fitu le atali o le tangata. Ua I lona au tau matau o fetu e fitu. O le minato o tu mawhauwhonga whaalenganga mo I tātou le nea fiafi. Ia a vea ke riso ma o ngā tutonu ngā le mua o le tātou wola. Ia a vea ke riso ma o ngā tutonu ngā le mua o le tātou wola. O le tusi o whaalinga. O ni whaalinga nei loa I Ioane I Pātamo. Au nei whaalinga o lo afi me yei se fe au fa malosi ma se fe au fa ma fana mole kalesia ke usiano I le lua I sentui. O taimi o le sawaina o le kalesia. Le vai tau o le malosi o le taditonunga e le o toi mamao e toi a fio mai ke riso. E au matangata ke usiano e fa ato I lalo le fili o lo o sawaina I lato. Peitai ua fiu le fa atali. Na fua ai na tupu le mautonu. Ma ua manatu ai nisi kerisiano. Sidi lava le toi fo I a lato tāpua inga tuai. O le tāua lao whaalinga nei loa Ioane ma ona whaubinganga. E momori atu ai le whiau I atu mau pea lau mori mau ma le whaatuatua I a keriso. O le tusi whaitau lao le nei afiafi. O le whaalinga mua lea nei loa Ioane. Fai mai o tu ngā mōri auro e fitu o lo whaata a milo ai o ngā tutonu ai le atali o le tangata. A o lona lima tau o lo o uina ai fitu e fitu. Lea e eiri fai upo fai ni ma tātou mutua. E wha uinga ina o tu ngā mōri e fitu
O e kalesia ia e fitu o fuafua e ave iai tusi. Whaamatala ai mea o loo lelei ma mea e fia whaaleleia. Ma le taui e maua mai ai. O le whaatau waina lea o le aveo le kalesia ma autu o le ola whaale anganga o le tangata e moni mau i le atua. Le kalesia mo na tangata awai. O lona winga o le iai to tonu o le atali o le tangata i tuu ngā mōli e fitu. O le ata leo le ngaluenga le kalesia. E te tau ona o ngā tutonu ngā le muwai ke riso. Ina ia mauti noa ai le manuia o ngaluenga le kalesia. O fetu e fitu o lo uina i le au tau mutau o le ke riso. Whauinga ina o whaife au o lo taita ia e kalesia e fitu o lo ave iei tusi. O lo na winga. O le whai longa manino o le malu ia au o le tua. O ana ave fi au. O e la tau te whai loa atu lona fina ngalo. Ma mori mau tu mau i lana fi au. O lo tau mo whai e mori atu. O le fi au wha le nganga fui lea sa moa ma lau tāpua inga le ne yafi yafi. O se a inga ma se nuu manuia. O se e kale sia foi ma se atu nuu manuia. La tau te wha o ngā tutonu ke riso. Wha moe moe ma wha lango lango iai le ngā solonga o leola. Ao nei aso. Wa tele ina wha o ngā tutonu o le tangata ia lava i so sana au o unanga o loo whai. Wa tele mea o maua. Maua o manatu ai o mea o maua i luna lava poto mane malosi. E u vale lava ia taunga whainga. O le whi au ia whai pēr ke riso ma o ngā tutonu o lo tō soifua ngā lulua i so se ala. O na mauti noa leo manuia e manuia wha moe moe ngā uma. Ai o tātou i loa ma mauti noa i fo i. O lo ia au pēr o le atua lo tātou wola tau mo whai pēr mo ia. Ai se ala tātou te popole mātua tu vale. O Yesu ke riso o le o ngā tutonu ngā le mu o le ola o so o se kerisiano. Le alava na maliu ma toi tū mai le oti ma le tūnga mang. Ina ia whau mau sadi e pēr le whai o ia ma o ngā tutonu i le ola o le tangata whaatua tua. E mau ai le ola e whaavavai. Ono Yesu. Amen. Tātou pe pese i le atua i le pese wa saungia.
tātou te talo, tātou wifo ma te talo I le tua. Le tua pa iai, le tua mamana, le tua sitsiri ese. O lau fio, o lo fai ma o ngā tutonu ngā le mua o lo mātou wola fia tau mwhai atu I lau fio. Ua mapu mailu atu nuu I le nea fiafi le tāpua inga, a wawa maa ea fi au mga luenga maa sani o le nea aso. Sa fia ngai ma le tangata lava ia, a e tatitonu lava I le whaatua tua. O lo manuia mea uma o no lo maa futa mai. Whawhitai lau pui puinga, ma lau tau singa I lo mātou wola vai vai. A le maa losi ma le ola na whaatino ai lava singa ese o le nea aso. Whawhitai tele o lo manuia le usunga whono lau I ka le sia o au. Pe o na wha ngā solo I le neva aso. Vi ia lau suafa malu. Ono le fi au le tali le nei afiafi. Wha mauti noa mai ai ate I mātou. Lo iou a au pea lo mātou wola vai vai. Se ase mea mātou te toi popole ai. Wha amnuina lau fio no lo nganga pa ia. Lo mawai pea lo mātou loto te tele. Mātou te ola ai te tonu whainga tāo le nei aso. Ai whaasiri pea I o mātou loto le nganga le whaafitai. Ono Yesu ke viso lo mātou li I whaola. Le whaola tanga na ia saunia mo le lalolangi anga sala. Tu mau tu pea lau fio lo vi inga e whaavavani. Te le lava ina e alo whaina I mātou le alo whai sidi o na le lei. Ai le o lea lo mātou wola tari atu I aso uma lo mātou wola. Le tu wai, ia e alofa mai ia te I mātou, e tu samalo lava alofa. E tu samale tele o lo alofa muti vale. Ia e solo I se ai o mātou leanga uma, ma ia e wha mama ia te I mātou ia mātou angasala. Awa o mātou de wha o ngā tutonu lawa fio Yesu Kiriso. I so sa mātou o unanga o loo whai. Te lawa ina mātou de wha moe mo wha alongo lango atu I le ngā ruenga mana lo ngama. Ai o tai lava le tangata ia I ona manatu mo na langona wha tangata. Wa mātou te talo ma le nganga mawalalo. Ia ma ngalo le nia tunu ure totu pa io Yesu Kiriso. Ma ia o mai pea lau fio. Ni o mātou langona le lotu salam momonu. Ai tau lai pea la mātou wa ai I lau fio. Le li e no mātou atua. Wa mātou te talo mo whaamanuyanga mo si o mātou watunu. Whaamanuia I e wa whai mo mātou taitai. Mai lava I e mātutua se ia o I na ia mātou whanawiti. Ia alofangia pea e lau o fio le usunga whono lau e kalesia I le neiva yaso. Ia whatau nuina mea umai le manuia ono lo whaatasi mai. O ai o mawa I whaanoa noanga o na le malanga le maliu ma le oti. Ia wha mai se pea lo nganga. O I foi o mawa I maiti ngā o le tino. Ia toi whafo I sia lo lātou mālosi. A walo lātou wola fia au nātu I lau o fio. O ai foi se o fia mawa lau fisoa swani. A apa atu au whaola malawe ai o te ngata mawhatia. Lo whangia pea lau o fio lo mātou atua. Ni lalo langi popo ngatia. Ia iai pea lo file mu malo manuia. Wa mātou te talo ia. Tu inatu I o luma whatasi e ima te talo dilo I le loto le tangata lava ia. Ia whaia pe iai lo fina ngalo. Ai awa lava o mātou loto. Ono Yesu wala tuai la mātou te talo. Ia tu mau mai ai lunga o Samoa ma lunga o lau fuafuanga I le lalolangi atoa. Le manuia ma le fide mua lau o fio le atua le tamaa. Le alofa sisiri eso Yesu Kiriso lo mātou o li I whaola. Ma le mafutanga le motusia ma lo lava nganga pa ia. Nei se ia o I le whaavavau lava. Amen.
E mana tu wai fale mtenga le te au fol al tali lei ta ta tu tunu tu mtawai pana ole tu al vai ngala tiafi e ala le ta tu topi pa leo le ngang fa te tele le sunga i fol te au lu lau tu langi ya male fa ka sa nga te vai ya mo le ta tu ta po inga tiafi fa malo ta pena fa te sa au ni fa te mo ta pena ma ngo fie o le ta tu fa inga lo tu le ne tiafi lo fa ngia le tu fa tumu pele utu i lau sunga i te au ya wala van ngalo ngale tu wala unai ya to son to i ta po i ngala inga ya mau pelo malo si lau le tino ya wa tiu tino faiba ya wa to fia i le nei vai tau ngalo ngale kalesia ya te foi leo tiu tiu le ai nga male nu u male ai o le avano fo i fa afta ya i le sunga to ina tatou pulenga i palauli ia nga malfaitua le ngatu leo la whainga loenga toksu ngai whawhengai ngam faltua e ui ao lo o whengai malfumtanga ia le mwhai lava ia ona tua ia tiu te whaau au tāpena ina o tātou whainga lo tu mōlu nei whaiva yaso whamalo atu tātou por kalame o le sulu au lama i le ngā luenga mātongo fia ala i tātou whainga lotu whamalo e o whai pese malo lawa mo o whai pese ia o lo o langi ina vi inga o tātou tapua inga le ngā te fo i lea o tātou puspisenga ia mai la tau te pulanga tala o maua sao e whaau au tātou po kalami ia e a whaapea lewa whaatapena le fale e se i tautua nā walau sao ngale mu tanga i fale wha māloa tu abita avale e lele sao au tau ia e talo lava le tātou po kalami se i tautua nā ane sao ngale mu lau tele tu na sa ngale mula tele ave ta vale la titi ave ta vale la haiti ina i mena lipotia mai i tato fale tupele i tau ese le CP ia fai o tau le fa la ve i mai na fale tupe sa i le pasese ale ai ase pasese a wala fe fo to no mai tau la ve ta vale ai si dai ko va ngale a tau nu fo ina fu pasese tu le me se fe pasese se fe la ta vale aina wale tu wa ko le tu ai la wale tele ina va nga fa pena lena li tu mai nei va nga i ne nga le ka o pa lang yo ni mis ka mo le mis ko kit ya la ve ya e ka ko mo ko le ko kit ya la ve lo e uma lo ke le ko kit la ve mo i lo ya na va nga na tau lo ngai pe ele ai lo se malo i lo mo le le va ya lo ka ko le ai ko na ani ta to ta vale ia se i saunga le mu nunga la wal tele saunga le mu lau tele o tātou tangata o hoi ta olo saunga le mu ia ngalo saunga le mu le tangata e nau lau tupe ia malo saunga le mu ai le matalani e lista vale nai e taftafani o lau ta vale mba ngau whapena ka malo in tanga luenga o leo i le tautua ino o tātou tunu e ale saunga le mu lau tele isi ho o to nei aso ve vela la va no fa pena ai non fai lava no tu tute e wa fa so ino ta vale le o tele me se lava ta fa ta yo pia fa malo atu ta to su lama i la to mai nga lu mai la to fo ta pena mai ya fa malo atu fa malo fo i le ta nga lu ngol so fo malo loina o la to tu te tau ave ya le wo ka ko maka ko wale ko ni sia ki mala vale ai fa malo atu ele malo lo ta to tanga lo fa malo ile banga le fa mato to fa malo atu ko mai le fa pe to si mai ya fa malo atu te mam tina la to lo to va ile to ta to fa to ya nga te ko le fa malo le to si mai malo ya to o lo o ai va o fa ya nga lo nga le o le ave o to ya mai pena me ai va no pena o te pole ele sina fualo wafu sina fia ele fualo to singa i to ina malo tua ya ala te nga yem te to ka malo ko ya to tantinga ya to no ko ala mai ele so so ni ele ni vai tau pa lo lo so ko me ola wala ma tanga ai no ni ma kale sia pa malo tu ya to
ngaluenga o nia so e nei tātou o le la tofo yatu i le tātou pokala meu tu so la tofo yatu i tātou potu au tu e nei tātou pasisilanga ia ma pasalang palau tene o lo ia ia na tofa o le tātou pokala me Whamanuanga o le atoanga o le lua se furutasi tausanga o eleina kei fitiria ta pale le li whano. Lo wanga ngai e whamanu atu i le li. O mea mafoi o i totonu i a te au. I e whamanu i lona sua whapaia. Lo wanga ngai e whamanu atu i le li. A wafoi ne ingalo se me tase o ana mea lofa. Vivi whaia ele loto ma oli oli le nganga. Ina umoli mawina le alofa la veai ma le aota i tai o le atua. A fuai o na ulia manuia mai le so. E a toa i aile lua se furtasi tausanga. O le afafine o le tua fafine. Ia eleina kei fitiria ta pale le li whano. Whawhetai le atua o no lona alofa. Maana me alofa na ia whaata mao a ingai na ilo wola. Wa vea i oio se afafine o se tua fafine. O se ante sili o na loto alofa maanga tau sa afia. O ese mea alofa sili na whaata mao a ingai na ia le atua. Lo tātou ainga ina wafai oe matofi. Yo tātou mātua o le ainga, whapea na yo tei. Ia vea oe se teine e fia fia i le atua, ma muli muli o nala, ina wae matau i lona fina ngalo pa ia. Alo esa mai tu ina naunga, a ia whaasanga i le atua, o na e inu malia lea ia na whaamanuianga. O le tatalo ia sanga tulu i le atua nisi tau sanga, ma ia sanga whaata mao a inga ina oe ia na mea alofa. Ia vea i pea oe malamepa e popula moia, ma lona finangalo mo nei mātai au. Ma ia whao ngai na ilo wola mo lana tala ele nei. Ia e manatua o le lua se furutasi, e le o se kia te tala ilo sa o lotonga i le olanga. Ma ona tu ina naunga, ma filifilinga ese ese. Ai ole ki na te tatala lo loto, e te alofa i mātua, o le ainga male kalesia, fiso soani ie mo mia le fiso soani, matatala mo le atua e nofo tupu ai, au walo na finangalo. O lofa anga ele mawai mai au ainga, o uncles, mo aunties, o nephews, mo nieces, isamo nei matulu e mamau. A lofa anga mai au tina matutua ya atua laina pe ia le lifano. Maminosi, a lofa anga fo ele mawai mai au matua peleina, ya taito tapale makoreti le lifano. A lofa anga o sio uso e to atasi ya Margaret Moivasa. O tuangani, e whasilisili a lofa anga o sio tuangani whaife au, sio to lua masia mawhanau, manuia tele le whaamana tuina, o lo lua se fulutasi tausanga i le so. Whamanuianga o le atoanga o le lua se furutasi tausanga o eleina kei fitiria ta pale le li whano. Lo wanga ngai e whamanu atu i le li. O mea mafoi o i totonu i a te au. I e whamanu i lona sua whapaia. Lo wanga ngai e whamanu atu i le li. A wafoi ne ingalo se me tase o na mea lofa. Vivi whaia ele loto ma oli oli le nganga. Ina umoli mawina le alofa la veai ma le aota i tai o le atua. A fuai o na ulia manuia mai le so. E a toa i aile lua se furtasi tausanga. O le afafine o le tua fafine. Ia eleina kei fitiria ta pale le li whano. Whawhetai le atua o no lona alofa. Maana mea alofa na ia whaata mao a ingai na ilo wola. Wa vea i oio se afafine o se tua fafine. O se ante sili o na loto alofa maanga tau sa afia. O ese mea alofa sili na whaata mao a ingai na ia le atua. Lo tātou ainga ino wafai oe matofi. Yo tātou mātua o le ainga, whapea na yo tei. Ia vea oe se teine e fia fia i le atua, ma muli muli o nala, ino wae matau i lona fina ngalo pa ia. Alo ese mai tu ina naunga, a ia whaasanga i le atua, o na e inu malia lea ia na whaamanuianga. O le tatalo ia sanga tulu i le atua nisi tau sanga, ma ia sanga whaata mao a inga ina oe ia na mea alofa.
e vea e pea oe ma la mepa e pupula mo ia ma lona finangalo mo nei mātai au me ia whaonga ina ilo wola mo lana tala ele lei ia e mana tua le lua se fulutasi e le o se kia te tala ilo sa o lotonga i le olanga ma ona tu ina naunga ma filifilinga ese ai ole ki na te tatala lo loto e te alofa i mātua o le ainga ma le kalesia fesoasoani ie mo mia le fesoasoani ma tatala mo le atua e nofo tupu ai au walo na finangalo o alofa anga i le mavae ma iau ainga o uncles ma o aunties o nephews ma o nieces i samo nei matunu e mamau alofa anga ma iau tina matutua ia tua laina pe ia le lifano ma minosi alofa anga fo i le mavae ma iau matua peleina ia taito tapale ma koreti le lifano alofa anga o sio uso i to atasi ya Margaret Moivasa o tuangani ai fasilisili alofa anga o sio tuangani faife au sio to lua masia mafanau man mia tele le fa manatuina o lo lua se fulutasi tausanga i le aso le lepa i fisanga lau whaasausaunga Samoa. O le atu nuu tofi. E au talanga tā i sa mātou ngangana. Ua ilo i tumu maunga. Ua mata loloa pe au o le samu. Ua ulusina le moana. Ua soua muliava. E mua na mātou whātu lo watu Samoa. Iau paia ma mamalu mai le amatanga. E o i le ngata anga. Tulou na au sa ma whainga. E a fua mai malai tele ma malai o le vavau. Na whaaifo ai manu mai le langi. I le fale ula tawaitu a le tui manua. Se ia o i le lua loto o alii. Tulonga i paia ma mamalu tulanga whaalupe ina o le malo tutu atasi o Samoa. I le afio i lau afionga i le ao mamalu o le malo malau masiofu. Le afio i lau afionga i le tamaita i pāle mia malau kāpeneta. Le afio i lau afionga i le fofonga fetalai masui mamalu o le pāle mene. Le afio i lau afionga i le whaamasino sili, ma le mamalu o whaamasinonga o whanua masuafa. Tulona i e kalesia kerusiano, o loo sautia ma la ina, ai au auna totofia le atua, mo se manuia o Samoa mātu nuu i fafo. Tulonga i lau susunga i le taitai fono le kalesia whaapoto potonga kerusiano i Samoa mātu nuu i fafo ma lo whaletua. Le susu i lau susunga i le sui taitai fono ma lo whaletua. Le susu i lau susunga i le whailau tusi ma lo whaletua. Le susu i le sunga i le teutupe ma le whaletua. Tulonga i le paia ma walunga i le komiti whaafoia le autoina ma o tau whaletua. Le paia ma walunga i le nofo a komiti ese ma o tau whaletua. Tulonga i le sautia o le au whai ngaluenga a le atua i ona mata ngaluenga ma pūlenga. A wā le leo ina o soifua whale nganga o e kalesia i a fioanga ma lala whanga. A o sautia ai malaina i le malai o le malua papa. A wā le fono tele ale e kalesia au e whakasa i Samoa mātu nuu i fafo. I le nei fo i vaitaimi o le tausanga. Tulou na lama. O le aso sopo ia le man vale i ti asa o le seua. A o ala le mafua alii i lau whaasausonga Samoa. E mai o ai so mātou leo ma le anganga whaalo alo tele. Mātou te whaasila tu ai
le maliu o file mua le susunga i le ao i umai le kolisi whaafaife au i mālua. Le susunga i a ai le pata whaatafa ai le pata le uta. I lona maota i sata puala. O loo susu ai le toi ina whaatonu o le pūlenga alofi ma le matanga luenga a ana. Le maliu file mu o le susunga i le ao i umai le kolisi whaafaife au i mālua. Le susunga i a ai le pata whaatafa ai le pata le uta. I lona maota i sata puala. O loo susu ai le toi ina whaatonu o le pūlenga lofi ma le matanga luenga a ana. Le susunga i a ai le pata le uta ma le whaletua i a nofoanga o arii ai le pata le uta. I le itu la e iwa tolu se fulu i le pō o le aso ngafua. Aso 5 o Septemba, lua o lua. Ua wha ia i nei le ni o le awa. Ua motu le whau o le pasina. Ua malili le funga o le la au sa ola lau si usi. I to tonu o le kalesia wha poto potonga ke lusiano i sata puala. A o se lupe fo i sa toa i ai o wha moenga. O tua a ma le tapu a inga i pa i o a inga. A wā ua wala au le atua i lana au auna. Le susunga i le misionari ale e kalesia wha potonga ke Luciano i Samoa mātu nuu i fafo. Le susunga i a ai le pata wha atafa ai le pata le uta. O lea wala ngia ai le maota o le ngā luenga. E susu ai le toi ina whaatonu ma le whaletua. O le pūlenga lofi ma le matanga luenga a ana. Ua ngau o le saa i le maota i vai a wau. E a fio ai to le vai alii o le matua i to finga o le ainga o satuala. E a fio ai fo i le ainga satuala o le ainga e whaalangilangi i a Samoa. O le usuia leo le fono i le lawa i whaletasi. E a lala ta iai wa ili tu i se mele lei. O le la au na fausia o le to o maunga manu o sala. Le malu o le fale a ana. Le nofo a tapuala ma le lauti na lau le lei. Le vaina le lepa i ona foi ala. A wā ua tuu malo. Le afionga i a muangu tutia. Ai le pata fa atafa ai le pata le uta. Ta lofa o leo wata fea le utu o tau fau. Wata tala i le langi se wha moenga sa ta pua i ai ni o mātou paolo tau i le langi. Ona o le tala le lei i le atua malona malo e wha vavau. Ina ua wha manawa ina e le atua le soifua au ona. I le susunga i le misionari ale e kalesia. Le afionga i atupua ai le pata whaatafa ai le pata le uta. Walangia ai maota e fia e afifio ai le paia o le ainga sa whenunu i vau. Le paia o le ainga sa ala i asa. E afifio ai fo i tapa au ma le alo ali. Ua usuia fo i le fono i moa. E tausi e ila ua e mātutua o iuli ma moiono. E pui e le tofi whaasolo le aai o le tupu ma le putu o tangata o le tui atua. A wā ua tuu malo le afionga i atupua ai le pata whaatafa ai le pata le uta. E ta lofa i laulupe sa olo tu i le vau maua. Laulupe sa tapua ia. Ina ua wha ia mai i tia seu o le seunga mai le langi. Lea ua nimo atu i le vasa loloa. Ma ua leo toe wha alongo ina sona leo. A o iai lau tapua inga i a inga e tolu.
le afifio le nofo a maupu. Susu ai fo i alo mali e toa ma alo sina. E pui e la ua feta lainga o lua tua. Malonga uta ala. Male mamalu o le fale tolu. O lea ua ngau o le saa. Ua tō le timu. Ua taape pāpā. Ua ngā solo ao. Ni ave a vai fale soa ni vai maloto soa. Le fua o maota e a fifio ai ali. Ua usu ia le fono i le malai o loto soa. A ua tuu malo le a fionga i a ami tuanai. Po le a fionga i a lauli. Ai le pata faatafa ai le pata leuta. Ta lofa ua lafo ia le alo ngalu o le ata o le ola. Ua atangia i tangata fili o wha moenga. Ina ua i ite i fale le matenga. A o iai le tapua inga o so mato paolo malo mato malu. A wa o lea ua langia le maota i nu au sala. E a fio ai le tapa au o le tuia ana maona tafai o umanga ma pasese. Ua langia le maota o pai puna. O ngā mataiva ma vai tapu. Le maota i lifa ma malaisa ili. O le maota e a fio ai so ai malelangi. Ma alo tama le langi. Ua usuia le fono i maunga. E a lala ta iai le matua na tongi. Ma i la ua le whaingata. A o se tapua inga i a te oe le ulu moenga ma lo fale tu ya ana. Ma upu i a te oe le tu mua. O leo ua ta ape pāpā. Ua ngau o le saa awa a inga e whā ma la au na whausia. A o le mamalu i le nofo a to'o o a ana maona sanga ese. Awa ua tuu malo le a fionga i a tole a foa. Ai le pata faatafa ai le pata leuta. Awe ua mali liutoa. Ua mawai a upenga le taua. Le o tie o fea o iai loutui. Le tuunga maue o fea o iai lo man malo. A pisalo mai ta fia oti e so iai oe. Ma tau te wha sila wha alo atu ai i paolo mangafa